Felly canolfan gneifio Meirion ydy'r lleoliad. Da ni'n edrych ar hyn o bryd ar y gystadleuaeth i'r hynafiaid rhwng hanner cant i 60 oed. Ac neb ar un ond ar ddau. Mae Brian Sankey sydd wedi bod yn gweithio'n galed yn tocio yn y cefn yna. Sy ochr o Dai Thomas, un o'r bobl sydd wedi cyflenwi'r wyn ar gyfer y gystadleuaeth. Ie, na fo Dai Thomas a'i Ben Moel yn fan'na. Wrth i ochr o, mae'r anfarwol Alwyn Mancini sydd wedi bod yn rheolwr Carfan Cymru yn gymharol yn ddiweddar, a wedyn Andrew Morris ar y 5, bachgen lleol o Aberedw, a wedyn drawn y pen draw o'r ffordd o Loegr Nick Fluxton a fo gyda'r Mohican a'r tatŵs yn fan'na, jyst yn gorffan yr oen cynta o 4 tro yma yn y gorlan, a mewn o fo yn nesa Brian Sankey di hwn eisoes yn troi'r gornel ar yr ail oen gyda fo. Ie, gar ddau fyna, ie, Dai Thomas i mewn a gynta wedyn, a mae'n mor bwysig cydnabod yr cyflenwyr defed y fan hyn. Fydda na ddim sioe, fydda na ddim cneifio ni bai bod y bechgyn a'r teuluoedd yma yn darparu'r wyn yma ac yn ni cadw nhw mewn cyflwr perffes ar gyfer y cystadlu. Dyna ni lawr ar oen yna gan Alwyn Mancini yn fan'na. A mae'n ddifur iawn cofnodi. Ni'n edrych ar y cystadlu dros y dyddiau dwytha yma. A un cymeriad disglair dros ben yn 16 oed fydd yn ennill yn cystadleuaeth Cymdeithas Anrhyd Dennis y glanwyr oedd Llew Jones, y Gelli Green, y bala a gynta yn ni a eiriau o ddiolch i Mancini. A dyna fo i chi, hwnna ydy'r Mancini hwnnw. Ond ar un o bryd, da ni'n cael golwg ar Nick Flux draw fan'na o Loegr. Iep, rownd y gornel wedyn yn Spectols, pen arall yr hes. Mae Brian Sankey ar trydydd oen ar ystodiau hirion yn barod, olwch chi. Tra bod Andrew Morris yn fan hyn yn dal i gystadlu. Mae gen o fo waith fel contractiwr sylwair yn sylweddol, ond o'n deud oedd o ddim eisiau rhoi fyny cneifio, a mae wrth i fod yn cneifio. Bod yr chydig bach yn hun, wedi gadael chydig bach o flan yr wla fan'na, dwi'n credu. Dyna ni. Nesaf felly fydd Brian Sankey orffen yn fan hyn, ond mae un arall yn y gorlan gen bob un o'r bechgyn yma rwan. Dyna fo, y pedwerydd allan gan Sankey, Nick Flux. Ie, Andrew Morris wedi cael bach o draffaeth cael hwnna lawr i'r gorlan gefen, ond ymlaen â ni. Ie, a sbylch chi rwan, 1, 2, 3, a wedyn hwn ydy'r undermine, y tansail da ni'n sôn amdano fo, lle da chi'n mynd dros o'r asgwyn cefn rownd y pen ôl unwaith, wneud siŵr bod chi'n gallu gorffen yn daclus ar yr ochr arall. Cilch rownd yr oen ydy'r cneifio yma, trio cael y cnu oddi ar y corff yn gyfan, ond wrth gwrs wyn ydy'r hyn, wedi cael ei geni ym mis Mawrth dybyca eleni, ac felly dyma'r tro cyntaf iddyn nhw gael eu cneifio. Does ddim cymaint o flan arnyn nhw, a fysa ar ddafad yn ei hael a'i thrydydd ac ymlaen o ran blynyddoedd. Brian Sankey wedyn yn tacluso rownd y gesail na ac yn cyflymu, dwi'n credu, ar ei bedwerydd ddafad. Fe'n edrych yn debyg bod o rhwng Andrew Morris a Brian Sankey, pwy sy'n mynd i orffen yn gyntaf, neu Alwyn Mancini, ddim yn bell ar ei holi, ond yna Andrew Morris yn pwyso'r botwm coch ar ei eiliad yn gynt na Brian Sankey. Fel am yn edrych, bobl, yma yng nghanolfan gneifio Meirion. Fwy ddod.